nuja mukasumbu kakesi kadikanu chinyina bwalu tatu wenu muso kunu fobukalenga nupana bintu bye nupesha bapela makutano afete kebayi mwakupete bibute bidika bibi nyangu kungusha ibu banshi mujulu mujibuka buyibushimina mwamwa bivi kabena mwakubwangati misanda kayena mwakubunyanga bwalu misangu yonse moyi wenu uji mwaba unuji nuteke bubanshi bwe chala balonga ma nujisika bikaba muchimonu ambula imyendi yenu mitemesha nuikale bafuana ngana nibena mujimu balibinjila mfumu wabo jibe jidi ufuma kujile jajiba badi ukokola badi bamunsulile chibi jaka bena mujimu wabo bajili jakalenga badi mfumu basanga na bataba njinu shaji kile bulelelene fumu navwala chilamba cha mujimu nabasombeshe kumesi bwakuba banyine byakudya kumuntu nasha yeye mufika mundankulu mwabutu nasha bachachi bajini jakalenga pikala yubasanga na batabarana manya yine bumfumu wanzu bumumenye jibe jiri mwivi mwakufika gena mwakuita babwa abundance ubu shala ibalonga manwenu kabiki bwalu mwana wa muntu nafika pajiba jinu jikanu ibele menji ke Petro kwebeje Yesu ne mfumu lusumu inwelu udi mutwelele twetunga yetu anyi bantu bonse mfumu kumwanda munene mwere mujimu mwimpa wa menji ng'anyi se muntu jimfumu ende uteka kumujimu wakula manzubu ni wakupeshe bene mujimu byakudya jibe jaka mwene mujimu wanankujini jakalenga baji mfumu ufika umusanga nukwata mujimu njinu shajikile bulelelene fumu namupeshe bulami bwa bintu byenda byonse kajipikale mwene mujimu awamba munda mwendene fumu wani kakupingana lukasato utwajisho kututa bene mujimu nenda balumani bakashi uja uno ukwachika fumu enda nafika jituku jiri mwene mujimu wawu kayimwela kumenji nejibe jiri kayimumenyi nankumfu mwende namunyoka bikola namuteka mwaba wabaluishi bamfite mukuru mwene mujimu uji mumenye bidi mfu mwende musu kajubenga kujilongolele bwakubikumbesha neba mututa bikola kaji mwene mujimu uji wenza malu makanyine jinyoka kayimumenye chidi mfu mwende musu neba mututa kakesi muntu uvobu bafeshe byabunga niba mulomba byabunga uvobu bambika byabunga niba mulomba bifi nji mufika fabulobe ne kafi nji musokatema mumpinjewu banyina bwakunto mumayi nenkenga bikola tone kujiba jakumbana bwalwebu nujinwele menshine nji mufika bwakufila bupole pabulo banyi nji nwambile ne nji mufika bwakupandulula bantu kutwajijila kumpinjewu baji bantu batanu basomba mujikujibu ne batavulukangana basatu babenga babili babenga basatu tatu nabenga mwanenda wabaluma mwana nabenga tatu mamu nabenga mwanenda wabakashi mwana nabenga mamwenu nabenga mukashi wa mwanenda mukashi wa mwana nabenga mamwenenda Yesu uva wambila bantu kabijine jibe jinu mwana jifuba jibanda kulusekalu jibe jibwelela nujinwambe jakamane mvula na loka kemu jibibyensekana
jiba jino jinumva lufefele lututa lufuma kwinshi kwa jitunga nujinwambene munyene wikala mukole ke mujibibyense kaji nujibena mpala yibiji nujimwa kushingulula bilibyense kapabulo bene mulu kaji munu jikanu inu shingulula bilibyense kalelu mbishi munu jikanu imwa kushingulula nkayeni bijene bwa kwenza munyi kaji muntu kufunda kuchilumbu nuyenenda pama kuchilumbu lwilu eze mweba mosu bwana uvanga na nende panu chili munjila kuyiwenza na mwene lukuna neba na kufikisha kudi mukoshi wa nsambu au penda na kufila kudi mufuchishi wa bibawu wakwelesha munzu mwaluka njinkushaji kilene kwa kufa tukamu amuwewe mufute libanza jonsu